Okay, webare munonga nakwakira aha puroguramu yaitu nyamurungi. Egi ni puroguramu Omuhingi n'Omuriisa, kandi eri izooba nk'oku ntwire mbagambiire, amakanda naagasimbire kunuya omuri Kikuube disiturikiti. Kikuube disiturikiti n'emwe aha disiturikiti ezirikushangwa omuri Bunyoro region, kandi eri izooba nk'oku mbaire mbagambiire ninza kuba ningaaniira na n'omuriisa kandi n'omuhingi, kwonka okuriisa nikwo arikuteekamu amaani maingi, omwami nahurira nibamweta ngu ni KK. Naija kuba natugambira amaziina ge omu bwijwire. Ogu n'omuriisa rurangaanwa omu disiturikiti egi niwe namba emwe. Akasingaho n'empaka z'abariisa yaaza n'omu mahanga g'aheeru. N'omuntu w'amaani. Naija kuba natushoboorora oku akozire emirimo ye kandi ayongyere kutugambira emirimo egi akagitandika bwire ki.